Iðfræði er framhaldsnám fyrir þá sem eru með sveinspróf á byggingar, véla eða rafmagnssviði. Ef þú ert með sveinspróf, þá öðlastu réttindi til meistarafrefs. Svo er þetta lögmyndastarfsetur líka, iðfræðingur. Sveigjanleikinn í náminu mjög mikill. Það hægt að lengja það og stytta eftir þörfum og jafnvel fara í fullt nám. Það hentar mjög vel. Ég menntaður húsasmiður og ég hef verið að vinna við smíðar í nokkur ár núna frá því útskrifaðist og mér langaði bara að fara í meira nám og þannig hefði verið möguleika framtíðinni. Ég er rafvirki hérna hjá Marel að græja rafmagn í línurnar okkar. Planið er að halda áfram og klára og fá meistararéttindi og tekniréttindi. Þetta opnar möguleikana á það að fá betri vinnu, teiknivinnu og svo auðvitað ekki gleyma meistarabrunni sem maður fær líka sko, en maður vill opna sín eigin smiði. Þó ég sé í fjarnámi þá er mjög góð aðstæða hjá HR. Ég fer oft þangað að læra kvöldin eða helga. Námið stóð alveg fyllilega undir mínu væntingum. Það var svolítið stórt skref að hérna, fara aftur í nám. Þá er svolítið mikilvægt að stuðningurum sé góð og hann var það. Í rauninni fær iðnmenntaði einstaklingurinn til að breiða tæknilega þekkingu. En svo kennum við líka nefnilega rekstur og stjórnum og lögfræði. Það fær maður líka svona breiðari skilning á rekstri sem er mjög gott fyrir þá sem huga á eigin rekstur eða fara að vinna við stjórnum.